Hnub no peb mus noj txiv hmab na, noj txiv mus loob na, sawv daws leej twg nyiam mus no ces ho tuaj es peb mus noj na. Liab heev ob peb hnub no na. Tab sis rov qab saib seb kuv coj nej peb mus noj txiv ntoo na. No na, coj ob lub no na, ob lub no tiam sis mas nws tsis tau tau siav na. Mus yom, peb mus qhov no nrad, seb kuv mam sawv daws npaj rov qab saib seb ntxim kuv mus thaij tej qhov uas siav siav uas nws kuj poob los rau peb sawv daws tau noj, sawv daws los nrog peb noj ua ke na. Npaj qab Saum no na, siav heev thiab na. No na, poob ib lub qhov no na, siav kawg li no, sawv daws ntsia no na. No na, nws siav kawg na ne. Nws siav kawg, tej tsob mas, tsob no mas poob tiag tiag li lauj. Sawv daws saib xwb na. No na, poob liab vog xwb na. Tej no na, nej ntsia na. Nej sawv daws ntsia na. Saum no na, tsob txiv no, dai ntsuab vog qhov no liab vog xwb lauj. Sawv daws nyiam noj no yog ho tuaj, tuaj peb sawv daws mus noj, siav tiag tiag li. Mab mas noj tshaj plaws li thiab. Lub neej to siab mas tuaj nyob tej roob hav tej hav no, ntsia tej roob tej hav no mas ntxim kho siab tiag tiag. Tej roob tej hav no mas ntxim muaj nas muaj noog tiag tiag li lauj. Tej txiv hmab peb tuaj noj mas tsis tshuav ib lub kiag li thiab tej qhov na. Nas noog mas coob tiag tiag li. Tej no mas yog rau yav yaj sab tiag tiag. Nej sim saib na, nplooj ntse, nplooj xyoob nplooj ntoos mas ntsuab xwb xiab xwb, lub neej no mas thiaj yog neej toj siab tiag tiag li. Tau ib txhia tus kwv tij Hmoob nws mus, lawv cov mus nyob rau hauv nroog zoo li cov kwv tij ib nrab mus nyob rau teb chaws Amelikas lawv pheej nyiam nyiam rov qab los rau teb chaws Nplog los vim yog tej xyoob tej ntoo, tej me dej txiag laj siab, tej txiv hmab txiv ntoo no noj mas ntxim qab tshaj plaws li. Lawv twb rov qab mus nyob rau teb chaws vam meej los lawv twb tseem nco ntsoov txog lub neej yav, ces lawv yav qub qab thaum yus tseem ua neej nyob, mas lawv thiaj nco qab ntsoov tsis tau, mas lawv thiaj li pheej tsis hnov qab rau lawv lub neej yav qub qab na. Nej sawv daws saib na, tej dej no mas qab tiag tiag li. Ntws tau ntshiab si xwb. Kho siab tiag tiag li. Ib tsoom phooj ywg, nej ntsia tej me tsawb no, niam txhawv paj nuj ntws, txhawv paj tsuag dab tsi li tej tsawb no na. Sawv daws saib na, ib chim kuv mus pom tej yam dab tsi zoo kuv yuav thaij rau peb saib na. No txiv hmab na. Noj tus noj li peb noj thiab noj nrawm na. Noj mab yam. Noj tau qab. Tej lub no mas, lub noj qaub tsis qaub tiag. Saib neb puas tau ntau soj. Tau ntsuag thiab. Ntsuag tiag. Hav kawg yog. Ntsuag tiag. Tau ib kawm tiag sab, puv kawm. Ub, ib ce nyob saum no tiag sas. tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no mas txiv hmab mas poob tiag tiag na, nej saib no na, txiv hmab no na, siab tiag tiag li. Tsis saib no na, saib peb mus khaws txiv hmab na, no na, poob tiag tiag thiab no, poob zeb vog xwb no na, tsis nco na, poob zeb vog xwb, poob ntau tsis ntau. Haj yam muaj nyiaj loj. Tsis noj kiag, noj liam kom qaug rau. Noj kom qaug cuag liab qaug tsim txiv. Noj tag rau peb noj cov txiv kan tim, noj lwj noj liam, hais noj ntuav kiag nws chaw. No mab noj, no mab noj thiaj noj tau nrawm. Tej hnub no qaub tsam hu cov ob nqus tsis tau no qaub qaub.